Kujataaniinnaq inissiat 55-it oqoqarnertik peqqutigalugu maannakkorpiaq inoqanngillat. Taakkulu kommunimut attartortunullu akisoorujussuupput. Ineqanngitsut ineqartinninngaanniit akilersorneqartaramik. Aamma taanna atuisunik iluannginnami. Taamaammat piaakannersumik suliarineqartariaqarmat taamatut aalajangerteqarpoq. Inissiallu iluarsartuunniarlugit kommunalbestyrelsi aningaasaliivoq. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, tassa piffissami kingullermi oqaluuserineqarsimaqasoq Niaqornani tunisassiorfik, Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfik, KNT, akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Tusagassiutiniineq sungiusimavaa. Piffissamimi sivitsortumi tusagassiutitigut sammineqarsimavoq. KNT-li pillugu una apersuineq apersuinernit allanit allaaneruvoq. Test, en, to, tre. Tassa soorunami KNT-tut. Tassa, tassunga killeqarpoq. Tunisassiorfiup uuma ingerlanneqarsinnaajunnaarnera sapaatit akunneri marluk matuma siorna aalajangiunneqarpoq. Akileraartarnermut pisortaqarfimmut nalunaaruteqartariaqarluta taamatut tassa unitsillugu. Akiliisinnaajunnaartutut nalunaaruteqarnerup qanoq kinguneqarsinnaanera eqqartuussiviup aalajangiiffigissavaa. Taamaasilluni katillugit 4,6 millioner koruunit KNT-p akiitsui aamma eqqartuussiviup aalajangiiffigisussanngorlugu. Ukua eqqartuussiviup suli ingerlakkuniuk taavalu aamma suli ingerlanerani anlæggit taakkua qanoq nalilerlugit ila tuniniarneqarnissaat, aamma pisiarineqarnissaat apeqqutaalluinnartussaassasoq. Piffissaq utertilaariartigu. KNT tusagassiutiniissimaqaaq ilaatigut sulisorisimasat sivisuumik aningaasarsitsinneqarsimannginnerat annertuumik oqallisaasimalluni. Aningaasarsisimanngitsut ilagaat Niels Rasmussen taassuma 124.000 koruunit tigusimanngilai. Una solari taamaallaat taanna ullormut 20 liter uanga atortaratsigu ullut tamaasa atorniarfissarsiorluni naalliinnaqaaq assut. Taarsersorujoorpagut ilai massakkut. Sisimanngitsut. Taakkuummita qanoq ilineqassapput? Tassa taakkua SIK suleqatigalugu suli ingerlanneqassapput aamma neriulluinnarpunga ajunngilluinnartumik aamma taakku naammassineqarumaartut. Tassa SIK taanna suliaq ingerlakkumaarpoq. Tusagassiuutitigut annertuumik malinnaavigineqarneq. Soorlu aviisitigut, raatiukkut, TV-kkullu. KNT-mi sulisuusimasut. Inuttut annertuumik akeqarpoq. Soorunami aallaqqaammut taamatut oqarluni sorsunnikuulluni. Aamma ilungersorluni sulinikuulluni ingerlatseqatigiiffinnguullu taanna tunisassiorfinnguaq Niaqorniittoq naqqaniit oqaatigalugu nakkaassimasorujussuaq makiteqqillugu suliaralugu nunaqarfimmiut peqatigalugit. Allaat avammut tuniniaasinnaanera akuersissut angusimallugu. Soorunami misigissuseq imaannaanngilaq aamma uggornartorpassuaqarpoq. Michael Petersen Siumup allattaaneratut inissisimavoq, taamaammat siunissamut suna aalajangiussimanerlugu ilisimavaa. Partiimi allattut inissisimatillunga ingerlatsinavianngilanga allanik. KNT sulisoqarnerpaajugami inuit qulit missaanniittut sulisorineqartarsimapput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kujataani inissiat 55-it Kommune Kujallermiit pigineqartut oqullutik inuerutsinneqarallarsimasut kiisami iluarsartuunneqartussanngorput. Taqqamanimi kommunalbestyrelsi 18,8 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarmat tamanna piviusunngorsinnaanngorpoq. Qaqortumi inissiarpassuit Kommune Kujallermiit pigineqartut INI A/S-imiillu ingerlanneqartut amerlaqisut oqullutik inoqanngillat. Ukiuni kingullerni ajaraluartumik tassa inissiarpassuasi oqupput, oqummik eqigaapput immaqa sila allanngornerani pissuteqartipput. Qaqortumiinnaq inissiat 41 oqullutik inoqanngillat, Nanortalimmi sisamat Narsamilu kommunip inissiatai qulit aamma inoqanngillat. Ineqanngippata assersuutigalugu inissiat massakkut iluarsaatassat, taakkunaninngaanniit attartornermut akiliit isertitassaralugu 2,6 million aamma kommuni annaasagamigit. Inoqanngitsummi najugaqartunit aamma akilersorneqartarput. Ineqanngitsut ineqartuninngaanniit akilersorneqartaramik. Aamma taanna atuisunik iluannginnami. Taamaammat piaakannersumik suliarineqartariaqarmat taamatut aalajangerteqarpoq. Qaqortumi utoqqarnut inissiat sanileriiaat uku inoqanngitsut takuneqarsinnaavoq. Aamma inissiami uani quleriit pingasut inoqanngitsut takuneqarsinnaavoq. Iluarsaasinissamut 18,8 millioner koruunit naammassangatinneqarput. Taanna suliassat aallaavigalugit taakku kisitsisit amerlassilerneqarmata teknikeriummatalu tassa tatigalugit soorunami taakkua aalajangerparput. Aningaasaqarnerput pitsaanerulermat aamma innuttaasut atigaat eqqarsaatigalugit aserfallatsaaliinermut iluarsaasinermullu aningaasassaqalernerput inuit atigaat eqqarsaatigalugit assut nuannerpoq. Ukioq nutaaq aallartippat suliarumannittussarsiussoqareerpat Kujataani inissiat oquttut iluarsaanneqarnerat aallartinneqassaaq. Peqquserluttuliortarneq pillugu nuna tamalaat nalunaarsorsimaffiannut nunarput ilanngunneqartussanngorpoq. Peqquserluttuliortarneq pillugu isummanik ilisimasanillu decembarimi siullermeerluni misissuisoqarpoq. Tamatumunngalu peqatigiitillugu nunani tamalaani peqquserluttuliortarneq pillugu nalunaarsorsimaffimmut ataqqisaasumut Global Corruption Barometerimut nunarput aappaagu ilanngutissasoq Transparency International Greenlandimit nalunaarutigineqarpoq. Ukkusissani imissaaleqineq pissutigalugu Royal Greenlandip tunisassiorfiani qalerallit ilivitsuutillugit qerinasuartiinnartalerpaat. Tamatumalu aamma kingunerissavaa sulisut ilaannik suliunnaarallartitsineq. Nukissiorfinniit imermik atuinerput annertuallaartoq ilisimatinneqarpugut. Taamaattumik qalerallit ilivitsuutillugit qerinasuartiinnartalerpagut Ukkusissani Royal Greenlandip tunisassiorfiani ingerlatsisoq Johanne Knudsen Samuelsen ilisimatitsivoq. Inuusuttut akornanni HIV-p tunillaatipiluulernissaa nunatsinni nakorsaaneqarfimmit aarleqqutigineqarpoq. Nunatsinnimi ukiut tamaasa kinguaassiuutitigut nappaateqalersartut amerlasoorujussuupput. Pinaveersaartitsiniarnermilu paasitsiniaanerit aqqutigalugit aqqutissaasut ilagigaat inuusuttut naliliipput. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaateqalertartut ukiut tamaasa amerlasoorujussuupput. Ilulissanilu inuusuttut HIV-mik tunillatsissimasut marluk nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamannalu inuusuttunit aalassaatigineqarpoq. Tupannarsuarnami ilaat Kalaallit Nunaanni taamatut tusalerlugut. Soorunami ajuusaarnartorujorujussuuvoq iliuuseqarfigineqartariaqarlunilu. Mianersunngippallaalersimavugut. Taamalu sukkatigisumik ilaasiaruassinnaanera, qanoq, quilertanaasakka atussami. HIV nappaataavoq usuup pooqarani atoqateqarnermi tuniluussinnaasoq. Nappaat tappiorannartuuvoq inuup nappaatinut akiuussinnaassusaanik aseruisarluni. Nappaat anillattuusigaangat AIDS-inngorluni inuk ikiorneqarsinnaajunnaartarpoq. Inflammation of your brain. Inuusuttullu akornanni HIV-p tuniluutipiluunnginnissaa anguniarlugu Facebookikkut paasititsiniaasoqartariaqartoq inuusuttut siunnersuuteqarput. Torrattorujussuussaaq Facebookikkoorini, soorlu Facebooki-gruppeqarani, inuit tiguapallassinnaamik ilaa Facebookimi. Arlaannik nivingasoq atuariaannaassannginnatsigit, immaqaluunniit tiguariaannaannginnatta tassuuna. Tamassi ilaa ullutsinni Facebookertorujussuugatta. Paasititsiniaanerillu ataavartuunissaat pisariaqarsorineqarpoq. Sivikitsuaraanarmik kampagneqartarnera apeqquserneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu ataavartumik ingerlatitsisoqaraangani paasititsiniaanermi puiorneqarnani tusaanaavikkaangatsigit aamma eqqaamaannaavilertarparput. Response to infection in two ways. HIV-nnaanngitsup kinguaassiuutitigulli nappaatit allat aamma paasititsiniaassutigineqartariaqarsorinneqarput. Inuusuttut atortagaanni soorlu Facebookikkut videoliaqani, videoliaqat atorlugit paasititsiniaanerit ingerlanneqarsinnaasut. Isumaqarpunga aamma pingaartorujussuusoq paasititsiniaanerit ingerlanneqartassasut inuusuttut inuusuttuaqqallu tarrarsorfigisinnaasaannik. Suorpassuusinnaapput atoqatigiinnermut tunngasut. Paqumigisartakkagut ulluinnarni. Ilaanni oqarnissarpulluunniit paqumigisarparput, pooqartarlusi soorlu tamakkuni. Peersitsinermut tunngasut, atoqatigiinnermut tunngasut tamakkorpassuit tassaniissinnaavoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimasut paasineqarpoq, tassalu nappaat siaoraatipallassanngippat ilaatigut Facebooki paasitsiniaanermut atorneqarsinnaasutut uani ilanngutassiami taaneqarpoq. Isumaqarpit taanna aqqutissatsialaasoq? Ullumikkut paasititsiniaanerit suut tamaasa atorlugit ingerlanneqartariaqarput, pissutigalugu HIV massakkut inuusuttut akornanni atugaanera ernumanartorujussuuvoq, ingammik klamydiamik gonorrhémik taavalu aamma peersitsisartut eqqarsaatigissagaanni amerlasoorujussuupput. Taamaammat HIV sukkasoorujussuarmik inuusuttut akornanni tunillaassinnaammat. Tamatta pisussaaffeqarpugut paasititsiniaqataanissatsinnut. Ingammik angajoqqaatut aamma. Facebooki aamma ilanngullugu. Facebooki aamma atorluarneqarsinnaasunut ilaavoq. Ullumikkut Naalakkersuisut immikkut suliniuteqarput, assersuutigiinnarlugu siullermik ingerlanneqarpoq meeqqat atuarfiini ataavartumik kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit paasititsiniaanerit. Taakku ingerlanneqartuaannarput. Kisianni aamma peqqinnissaqarfiit ilaat ilinniarfinni ornigullutik paasititsiniaanerit ingerlattarpaat. Taamaammat peqqinnissaqarfiit tamaasa kaammattorpakka paasititsiniaanerit ilinniarfiit tikillugit aamma ingerlanneqassasut. Facebookimi atorneqassappat soorlu nutarterneqartuarnissaa tamanna pisariaqartussaassaaq, taava inuttalerneqartariaqassaaq, aa. Tassa ullumikkut Naalakkersuisut suliniutaat nutaat tassa oqaatigerusutakka ukuupput, reklaamit assigiinngitsut bussit unittarfiini, ilinniarfinni, atuarfinni, atuakkanik atorniartarfinni nivingalertussaapput. Taassuma saniatigut aamma t-shirtit, usupuin atueqqusinermi oqariartuutillit timersortartut tusaamasut atulertussaavaat, politikerit napparsimavinnilu sulisut. Aamma usuupuut akeqanngitsut taxaniilissapput, akeqanngitsumik tigoriaannanngorlutik. Siullermi Nuummi, kisianni siuaruarnissaa taanna aamma sulissutigivarput. Tassa paasititsiniaanerit sukumiinerusut maannakkut aallunneqalissapput. Taamaappoq. Aamma siunnersuutigivara ilaatigut hotelini unnuisarfiit, sinittarfiit assigiinngitsut tamarmik aamma usuupuini peqalersinnaanerat. Soorunami akeqassaaq kisianni massakkut allaqqussinnaanngilagut kinguaassiuutitigut nappaatit ernumanarnerat eqqarsaatigalugu. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Peqqarniisaarniit Talibanit Kandaharimi marlunngormat saassussereersullu inuit sakkutuut politiillu 60 missaanniittut toqutaasimasut ikiligaasullu 40 tungaannoortut eqqugaasimasut Afghanistanimi illersornissamut ministeriaqarfik ilisimatitsivoq. Afghanistanimi Pakistanimilu siuttut Afghanistanip siunissaa pillugu imminnut tapersersoqatigiinniarlutik ippassaq isumaqatigiipput. Illoqarfiummi annersaani peqqarniisaarniat Talibanit saassusseqqeriaannaammata. Qaartitseqattaartoqarlunilu aamma mittarfimmi suli eqqaaseqattaartoqartoq takunnittut oqaluttuaraat. Innuttaasullu ilaat oqaluttuarput arnat meeqqallu peqqarniisaarnianik tigusarinnissimasut iperagaanissaannik sakkutuut peqqusaraluaraat iluatsinngitsumilli. Peqqarniisaarniat oqaaseqartartuat ippassaani unnukkut mittarfimmut saassussuunerarlutik oqaaseqarpoq. Afghanistanimi præsidenti Ashraf Ghani ippassaq oqarpoq eqqisseqatigiinnissamut peqqarniisaarniat isumaqatiginninniarnissaanut piareersimalluni. Akersuuttulli akornanni oqaloqatigiittoqarsinnaanera qularnarpoq. Ippassaq unnukkut tikillugu peqqarniisaarniat inuit inuunerannik naleqartumik mittarfimmut suli saassussisaqattaarmata. Er hat direkt das Selfie. Tysklandimi forbundskansleri Angela Merkel inuttut malunnaatilittut Amerikamiut atuagassiaanni Timemi ukioq manna toqqarneqarpoq. Atuagassiaq 1927-miilli ukiut tamaasa nunarsuarmi pissutsit pillugit inummit malunnaatilimmik ukiumut toqqaasarpoq. Ukiullu 29 qaangiutereersullu Times arnamik malunnaateqarluarsimasumik siullerpaamik toqqaavoq. 61-inik ukiullip Angela Merkelip Tysklandimi qimaasut tikeraartut pillugit periuserisimasaa isornartorsiorneqartarpoq. Tysklandimullu qimaasorpassuaqarpoq. Qimaasullu pillugit sukateriumassimanngilaq naak tyskerpassuit piumasarigaluaraat. Matumani inuit illersorneqarnissamik pisariaqartitsisut illersorumagamigit. Angela Merkel isornartorsiorterpassuaqaraluarluni tunniutiinnajuitsuunera peqqutigalugu toqqarneqartoq atuagassiaq allappoq. Qanorooq naanialissavarput, taamaativitsigatali uagut silarsuatsinniit naggasiuteqassaagut, tassa ukioq naavivoq 2015 tassuugu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Ukiumi naalersumi pisimasut tigulaariffigalugit pisimasunillu inuit qitiuttarlugit oqaluttuartinneqartassapput ilanngutassianik akulaartarlugit. Taavalu aallakaatitassiami aqutsisussat taakkua Kassaaluk Kristiansen aamma Parnaq Hansen pulaartoqartarlutillu apersuisaarumaarput. Kassaaluk, isiginnaartartunut suut takutinniarpisi? Tassa isiginnaartartunut akunnerup affaa, akunneq ataaseq affaalu, tassa isiginnaartartunut takutissavagut soorlu aallakaatitassiat ukiut matuma ingerlasimaneranni pisimasut soorlu assigiinngitsorpassuussapput Naalakkersuisuminngaanniit timersortartumut pulaartorissaagut aammalu aappaagussamut piareersaatit ilaatigut aamma saqqummiutissallugit soorlu Arctic Winter Gamesimut piareersaatit. Tassa taamaattumik qilanaarutissaqarpugut isiginnaarnissatsinnik. Soorunami qilanaarutissaqarpugut. Qulaarpaaminngaanniit oqinneeraarsuarmik aallakaatitsisussaavugut aamma qungujulaartarnissamut periarfissaqarpoq. Iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Ukioq naavivoq tassa 2015. Nalunaaqutaq 19.45 arfineq-pingasunut nuanneq qulingiluat uani kalaalimi isiginnaakkakkut aallakaatinneqassaaq. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaalaassaaq, unnussiorluarisi isiginnaarluarisilu.